Lakhang korapho Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati LAMPS a secretary Mohon Singh Teron asarpimar alam kekeklang. Mohon Singh Teron aphan Koilamati Vophong asar arong pen sodak pen ingsai ponlo. Kangsai pon nangkok ke Koilamati LAMPS secretary inut thekse reset apangthulo. Bonsitame Koilamati LAMPS along pen sang kejorthap chot kalisi sarpimar okorjangso atum aphan phalangno laplo pusi lam klanglo. Mohon Singh Teron lake inut LAMPS secretary apotsi LAMPS atangka pen ajok tangka maha kepahano meklangno akam klemlo. Mohon Singh komatlo? Mohon Singh Teron lake Koilamati LAMPS secretary mate Koilamati LAMPS ahemphulo. Mohon Singh Teron lake inut asar marpo apiso aso chanjai anpinlo. Labangso LAMPS pen ajok tangka maha dosi inut inut asarpimar aphan tangka maha pen baisi chiparoka ponlo. Lapen sarpimar okorjangso atum aphan kether kehap pen loksi kedamtang anta klem ponbomlo. Koilamati LAMPS secretary Mohon Singh Teron lapen Jangsik Rongpharpi atum angbong lam kekeklang. Non abangke batai batai ke-ong ongsi lapuson LAMPS secretary pusitame methang aman apeng chijor pon nangkoklo. Labangso alam ke pen ajok Vophong asar arong Gaonbura Raj Teron aphan nang ingsai pivek nangji pusi kephovek ahemtun sodak pen choningri damlo. Aron ateng pen chingsai ponlo. Mei along kerai ateng ke Koilamati LAMPS secretary Mohon Singh Teron aphan Koilamati LAMPS secretary arpu pen pasuntuk nang. Jongsi LAMPS arpu pen pasun ponpe pulote non kedamtang ason thakthaksi otlangno akam choklem ponbompo. Lasi Koilamati LAMPS arpu pen pasun nangji lapen angsong aron ata ateng pen show cause notice pidampo. Lapen ladak Koilamati LAMPS committee atum aphan sitame aron ateng pen tokjir pen alo pajir ponpo. Lapen Mohon Singh Teron rong pen kekatjui ajoine ri thekthelo pusi KSA mate Karbi Lo Charli Asong atum aphansi kiri ketarlipji aphan arpu mate asai pek ponpo pusi cherai ponlo. KSA atum aphan sitame aron ateng tokjir pen isi aron alo pi pajir dampo. Ladak Koilamati KSA branch lapen central an sitame pajir dampo. Lasi penap angbong prapjin pen keklem ponji aphansi chesik chedang ponbomlo puta gaonbura atum pen than pachini pon. LAMPS secretary Mohon Singh Teron aphan kiri kakuruk pen jongsi longlok pusitame puthot Koilamati Vophong asar arong along Karbi customary law aron ateng pen Chinthong Ronghang amei pen chingvai ponthupo pusi mei along cherai ponlo. Tang akesung lo tame neli ke chechak lo he. Mon tame mi ponbomji ma pusi neli sitame alangphan bor-ilo sitame alang bang hem pen sitame kachingki kachethan lapuson ta kaike tame ilam ta i-arjuje ason osomar pen sitame chethan ponbomlo sitame arjuje. Kali anke neli hem asor ta non si chevoi lang mati. Anke neli laso tension ke lun pidun mo vedetlo. Amatsi khakhi do non ta hala ili pe do. Asor ni ili pe dak to lun ma amatsi neli ili pe hapu la ope. Neli hala ik mohon long poisa pharo pho ve chora mon ta mi ma pusi neli bang hang lo he mai pe bang pulo. O dun lang lang no dun ya bini ka pusi pai rang toilo. Amatsi hadak an field an dunlo ba ik phan pudun o ik poisa pharo pho ve nang param tha. Ne pina lun ne pidunji. Pajal he amatsi ik bang ta ahok la asor ni bang mote nangpu tike. Poisa ve buka sa ta pon longle lang. O de nang thak he. Kalilo ik do pote pharo pho ve nang pajoi ke tha pulo. Amat ke neli ta hala sonji, hala puji pu bang ke neli ta patham de detlo. Laso poisa pensi non neliphan nangpavor ponji pu bang ke neli ta matham de detlo. Isi bang ke kave pulo he, neli ta hala ke siksak pulo. Amatsi laso poisa pharo pho pilo. Amat ke poisa ta ne direct ipai aphan paklang lo pe yo pharo pho ve ke lo. Pulo amat ke pe. Anke hadak Singnar hem dadu laphan nani paklang yo hanri. Anke neli ahin pen ke alangliphan ke akam la nang sang kevan akam ahin ta pachi-o nangpo. Alang ajoi, alang ajoine si non nelitum hem isi ta kehingno ilo lapen neli hem asor pen ta kachekak. Nelitum ahem arit nangkepri dunlo. Lasi alangliphan ke ingsai vek nangpo. Kachekak pu alamthe ke nangli junior pen hala nangli hem asor pen kachekak. Dak ya nomor te chekak kelang lo nama. Non amat kechekak, kechekak kelang. Tangte hala LAMPS ato, tove tumi nongve lapuson si rong along penang kachingvai pon do labangso aputhak penang de PC Mohon Teron aphan sitame jasemet labangso aputhak penang dut pon kang sung. Lama ningje thek-o-edet lo tuve a-meeting akangsai kedo pen ma dak neliphan neli reng solo neli dai dokok mani pen reng si dak. Amatsi meeting anda so bak lo amatsi ningje thek-o-edet. Tangte nangli Mohon Teron pen kachetong adim along ano Mohon Teron nangliphan nanghang pon konat adim hong? Aphi lo kenanghang he dak, dak ansi kevang. Anerlo si kevang ma mate ajo lo? Kevang. Ajo la 10, 11 along ano. Apor si kevang. Inutvet, inutvet si kevang. Inutvet si kevang. Nangliphan nangkether lapuson ta do ma? Nangkether ke lapu lo, pa la dhora nangchodet ahut alangli nang, ala Mohon Teron nangkipu ke, nang Bible asimi tangji an ta tangla mo. Nang rengso-i seta nang la ikit si sodun chotji. Si nangliphan nangkipu. Tangte nanglitum Mohon Teron pen kachetong ahut nanglitum la Donrap lapen Jyoti pu atum nangchinine ma lapen nangli kachetong ahut halaso jongsi nangli jongsi ahok aphan kali pute nangli Donrap aphan nangli chot chethan dun ke? Chethan thekthedetlo neli kechokche. Kaphere pen ajo chethan hai detlo.